Andra gundra kaha te. Belai hambai chini media rokno Krishnapur mela. Bubagra ke jai! Bubagra ke jai! Bubagra ke jai! David Murasing sir ke jai! David Murasing sir ke jai! Tiprasa ke jai! Tiprasa ke jai! Tiprasa ke jai! Akon gari sini dui. Tipra dopha ke jai! Tipra dopha ke jai! David sir age baro! Age baro! David sir age baro! हम तुम्हारा साथ है। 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 Maharaja ki jai! Maharaja ki jai! Maharaja ki jai! Tipra dopha ki jai! Tipra dopha ki jai! Bubagra age baro! Bubagra age baro! Sir age baro! Long live! Long live, long live! Tipra dopha long live! Long live, long live! Tipra dopha long live! Long live, long live! Thansani choba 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 long live! Tipra Motha o hasteo puila yaphang tongmani. Chini joto Tiprasa rokno tini norok kha bai khuk bai yoknani muchungwi, amseke suriwi, amseke diyaiwi, mwtaini thani, Ishwarni thani tini norok amseke loge rwma bai tini ani yathek dukhu manwibo, ani yathek kwsangwibo tini ani kwsa bai ang bathagwi tong manliya. Ani yathek samani hamwi thango, ani bwkha lengmani hamwi thango. Karon takhurok bukhurok kwswk se muitu narwk de, 75 bosor, 184 bosongni chini ha tongmani, chwng 75 bosor sakni haono chakri khai, officer khaibo, buini tolao chwng riska driver ni tolao chwng huk khai chawi, gristi khai chawi, bebsa khai chawi bo bebsa kotor khaimaya chwng buini tolao chini hao buisi kotor bebsa khaio. Chwng rajniti khaibo khoroksa khoroknwi tongjajao rajniti khai kisa de masa jano hinwi nai. Hamya sao sakni dophano no. Phiyaba borok buini tolao chini dophani jara rajniti khainai tabuk kisa misa hamya sawi kisa de masa jano hinwi borok bo buini tolao ma tongjao bokhorok wngjamaya borok. Buini tolao tongwi kisa sa hamya sai de kisa masa no hinwi si bohok ni jari sima khaijao. Rajniti khaibo chwng buini tola. Chakri khaibo buini tola, bebsa khaibo buini tola, somajno rakhok narwkna bagwi bo chwng customary law porjonto thik mote maya chwng buini tolao ma tongo. Omoni bagwi chwng tini joto takhuk tei bukhukrok jani ja bwsa bwtwino chwng hamjago, lekha pori rwo, kaham cha rwnani chesta khaio, kwrwi phano wngthung, gwnang phano wngthung, kaham school o rohornani chesta khaio. Nijeni bwsa bwtwino chakri manrwnani chesta khaio. Nijeni bwsa bwtwino nok tangwi kwlango. Nijeni bwsa bwtwini bagwi rang ajelaio. Phiyaba je bwsano chwng hamjagwi amswk khe khaio. Tini je chwng birman man tongmani slai phano salsa jokhon chwng o hano to mwrwgwi tongwi maya, salsa to jotono ha yakarwi ma thangnai. Salsa jokhon chwng ha yakarwi thangnai, aphro o je nwng nok tang kwlangmani nini bwsani bagwi, o nok ki nini bwsa ma de ma tongno boi bai de segwi najakma chakma gat sekjakma hai, o twi sindrai sekjakma hai. Nwng je rang ajai kwlangmani a rang nini bwsani bwsa de bukma khaino boi de segwi nalangno a hano. Agi o Udaipur Agartala Teliamura segwi najakma hai. Nwng je bono chakri khaitwng hwnmani a chakri tak brong brong bui segwi naphaio, abo bui de teibo segwi nano teibo de kesep no. Nwng officer wngwi bo riska driver bai thapra rwjagwi bo siring siring de ma tongno, SDM Sukuram bwtharjagwi bo kunu bichar mayang ma hai. Tini bo khoroksa khoroksa police khaitwtwi bo khuk sitra hinjago. Khoroksa khoroksa bwrwi Agartala town o thangkha hwnkha khe romprekjakna naio, eve teasing khaijago. Tiprasa hinwi sak nangjakya university porinai. Tini chini Tiprasa rok, tini chini Tiprasa rok Agartala o nok tangwi tongwi bo, bo somoi jani chwng rwi rohorjakno kunu guarantee kwrwi, omo hai khe guarantee less babe chwng ma tongo. Amoni bagwino ektano upai, nini bwsa bwtwino jodi rokha khainani thangkha khe, nini bwsa bwtwino jodi hamjak khe, o bwsa bwtwi rakma naimanai jat, o bwsa bwtwi azadi khe tongmanai jat, omo hai ha chwng swnam kwlangnani bagwi je mansak chwng ma chatiyok lainai. Ar a chatiyokmung ang chatiyogwi tongo, ang bishes temon kuno samung khlaiya. Ang orno 2500 kilometer himkha, yathek thubukha, himnani bagwi chatiyogwi tongo. Obo kuno kotor samung ya. O yoknani bagwi chatiyokmani kisisa chikonsa samung se khai tongo. Amswk himmani bai phano de, tini raja nongkharwi, thansa wngwi, chwng borok bai accord khaikha. Tiprasa accord khaibo 6 mas bising rwnai himani 18 maso bo rwjakya. Bubagrano opoman khai tonjago. Chini ADC o chwngno, chwng bai chwngno thwngrai walai rwnani nai tongo. Amoni bagwino Bubagrano porjonto borom rwjakya khaijago. 18 mas lai thangkha, chwng sirik siring khe tongkha khe chwng suklak. Chwng phuruk phuruk khe tongkha khe chwng suklak. Amoni bagwi ani je mansak, ang dophani bagwi committed, je lukurokno salsa bason rwinai boktita rwi thangmani, abono jodi borok jodi khlaiya hwnkha khe, tangwi khlaiya hwnwi borok jodi kendro sorkar achuknai jodi khunju nathongwi tongkha khe, mokol dan dangwi jodi chwng thwngjagwi tongmani chini hao jodi nukya khe, bini mokolno chikhagwi chwng phunuknani bagwi omo hai khe himbotok phano ma khainai, jekunu andolon phano ma khainai. Moni khunju nathongno khunju khwnarwna bagwi khorang kotor khe chwng pal khe ma chirik lainai, a samungno ang takhuk khainani thangwi tongo. Aboni bara ang tei kuno kok sanani thangliya. Ang lengo hinphano lengmani hamwi thango, norokno nukha khe belai khe kha bachao. Hambai, Tiprasa ayuk lokthung, David Murasing ayuk lokna nangya, Tiprasa ayuk logwi tongthung, chini bongso adi bwsa bwtwi ayuk logwi tongthung. Hambai, khulumkha, tei 184 bosongni chini bubagra ayuk logwi tongthung. Norok nugwi mankha bo tamo sakha. Karon funds to limited. Chini ADC ni, tei amo borok no chini se tei kaham khe sai mannai hai se. Aboni bagwi no chwng o accord no just chwng tubui khaimani mas nai. Hai ang khaina muchung phano, khaina muchung phano khai manglak. Kwbangma borok sao khaiya, khaiya, khaiya hinwi. Borok khaiya hai hinwi khaimano. Bo tong khang khe swbainai kaham hinjaknani bini tam dukho ba, bini tam somosya ba. Tong phano khainani kwrwini bagwino khaimaya. Obo hai. Aboni bagwino chwng Tiprasa Accord belai belai kheno chwng borok je kok rwmani 6 mas lai thangkha, 18 mas khe. Bono chwng pressure create ma khainai. Ar Maharaja Facebook live o phai sapai bo donate khaina bagwi bo saka. Bo taising borok Facebook live teibo teibo jotono kha kaham yapharkha, aboni bagwi bono belai hambai. Sakno kisa. David Murasing chini warrior, boni naharmung Delhi jora bo himwi thangwi Tripura hasteni jwngjal, chini manthai, chini Greater Tipraland, chini separate state, chini constitution solution. Aboni loge loge tai kaisa bo add khaikha, abo wngkha illegal migrant. Chini oro Tripura haste tong tongma abo bahaino Bharat haktor dakti dakti samung tangmani bagwi. Hingke bo abono naharwi Delhi jora him thangnani thwngwi tongma. Bwskango no malai phuru, Rajbari malai phuru bono saka ang. Mungia o chwng nini bagwi ready tong saknai, chini oro no warriors rok nono loge rinai. Up to Ambassa jora. Ambassa ni warriors rok bo borok bo ano tini phone khai kha, borok bo nasinglai tongo. Haikhe sungwi, sungwi, sungwi chwng jotono bono chwng tini lamsogo, ebong bono chwng congratulate bo rwo, tei bono chwng best of luck bo hino, karon wngkha lama to onek hachal. Miya ni simi himma se tini o sujra se sokpai kho. Hatai se kaimaya kho. Tripura ni hatai ba tamo? Meghalaya ni hatai tong kho. Meghalaya par wngwi Assam phainai kho, Bihar phainai kho. Nini kwbangma state phainai kho, nanan dhoroner somosya phainai, security ni somosya phainai tong kho. Aboni bagwi bono chwng agam best of luck to chwng rwi tongo. Ebong jekunu nangkhe bubagra jeta sama hai, jekunu somoi jekunu jaga nangkha hwnkhe chwng boni bagwi tongo, boni loge tongo, chwng jekunu somoi time o bo jodi chini help nangkhe chwng a jaga no thangwi sobainai. Omo hai khe chwng help khlainai. Kok hwnkhe khe, boni phasingtwi bo jeta chatiwi tongmani chwng abono best of luck rwo. Bo obo hai khe tini Tripura hasteni lukurok ebong Assam ni borok porjonto se tabuk sai mankha, Assam ni security rok porjonto se borok nasingnai, aro Assam ni rok bo laikha hwnkhe. Hwnkhe ang best of luck rwo haino hai, hwnkhe o khorang, bo khorang saichung tisama bai ya, joto tabuk loge rwi je khorang tisa tongmani, this is loud speak, loud voice, aboni bagwi teibo khorang, hwnkhe tabuk to Tripura haste obono twi jotono wansa toksa Tiprasa thuruksa jotono saiman Tipraland ba Greater Tipraland sanai jai khe himwi tongo hwnkhe Delhi jora him thangnani oto historic kaisa movement. Boni bagwi chwng kha kaham tei best of luck. Sir, kisisa swngmung ang jehetu nwng je kok saka, Agartala ni simi je bo hemwi phaimani yagulo je bono loge rikha Agartala ni borok bo kwbangma hatai kotor. Ba hatai kotor ni yang phaikha Khowai district ni borok mwtai twi loge rikha tabuk se jora twi Twimodhu sub zonal office bwskango. Phiya ba Twimodhu ni haino hai thangnai Ambassa lamsoknai borok. Hinkhe Choribari gate par wngwi le ayang le sobo lamsoknai bono ayang to Tripura ni borok kwrwi wngnai. Phiya ba bo jehetu saichung gosijak Delhi thangnai hwnwi obono twi le tamo sanai boni logi sobo tongnai ayang khe saichung de thangna nangnai. Na, saichung ya, boni logi jara thangnai hwnwi tabuk tongnai rok borok thangnai. Sabo sabo thangnai hwnwi willingly bo hai warrior wngna muchung. Obo to kwrwi kho. Bo hai warrior wngnai, ang bo haino David Murasing logi, ang bo haino warrior wngnai. Ang bo haino phunuknai, thwikhe thwitun thangkhe thangnai rok most welcome, bono loge rinani bagwi ang jotono koinai. Hambai. Dara kicha. Hambai. Ang dara simi, bono ata simi, simi. Kokborok simi. Yang rok ya ata.